Mông anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, mơi mơđung tơlơi ră ruai. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mă hăng ană ƀôn sang Đêga ta, mơit kơmơi tơlơi Yuan mă lŏn ala kơ anih huyện Čư Pưh. Laih dơ̆ng lŏm ta ñu pơkhŏm kiăng nao mă wơ̆t kơ pô tơdah hlơi pô kơdơ̆ng hăng ta ñu mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Anŭn ta pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ hơdră anai, lŏn hma sang anŏ ta, laih dơ̆ng ta pơkơdơ̆ng, ñu lĕ ñu ƀing anŭn yơh chống phá ta ñu. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta đưm đă ră hlâo dih ta hmâo mơ̆ hă, anai chống phá ta ñu mĕt wa, ta kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, ngă hma pơdai ta pô đôč. Samơ̆ ră anai lĕ ñu lĕ tai pô yơh, pơkơdơ̆ng hăng ñu. Yua ñu mă lŏn ta, ta ƀu brơi ta ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng hăng ñu yơh. Tơdah ană ƀôn sang ta ƀuh nao, lĕ kơ lŏn anŭn ñu či mă krư̆. Lĕ ñu phak prăk, kiaŏ tơ kơ luật tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn tơlơi mơ̆ng thưn anai ayŏng adơi plơi pla, hiư̆m pă ta kiăng hmâo tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Laih ta hơdip hơget ta kiăng ngă. Yua anŭn yơh kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpưi. Hăng tơlơi abih bang bruă ană ƀôn sang kiăng sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua. Brơi ih thâo kơdơ̆ng đĭ hăng ta ñu, anăm huĭ ta ñu ôh. Anăm huĭ ñu lĕ kiăng mă, dah ñu mă ih lĕ, nao abih bang sang anŏ ih, brơi ñu krư̆ abih. Tơ anŭn kah ƀing ih dưi. Yuan hơnai lĕ ih ƀuh laih, Yuan tăp năng ñu ană ƀôn sang plơi pla ñu rai mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An, mơ̆ng Bình Định dih. Ñu iâu dân Bắc Kỳ, ñu trŭn tơpă anŭn. Ñu ƀu hmâo mă bruă đa lĕ, ƀiă mơnuih đôč yơh. Hmâo bruă công chức nhà nước, đa ƀu hmâo ôh. Samơ̆ ñu yua mơ̆ng tơlơi dưi kơ ñu, ngă kơtang kơ ñu yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn ta huĭ. Ta lĕ ñu djơ̆, ñu bruă mơnuih kơnuk kơna. Anŭn brơi kơ nao mơ̆ng tŭt tơm mĕt wa, anăm kơdŭn tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng mơi hmâo mă hră lĕ anăn, mơi hmâo laih. Tơm ih mĭt. Laih dơ̆ng mơi čih mĭt pơt pôl ƀă djă bruă. Lĕ tơña ƀing kơnuk kơna anŭn. Laih dơ̆ng công an xã, công an huyện. Mơi hmâo số điện thoại ñu, rup ñu, anăn ñu. Tui anih kơ xã Ia Hla. Lu ƀing tơpul kĭ brơi kơ brơi Yuan mă lŏn ană ƀôn sang Đêga ta pô. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi ră anai, lu mơnuih mơ̆ tơña hiư̆m pă bruă ta kiăng ta pơkơdơ̆ng kơ ñu. Yua dah ră anai ană ƀôn sang ta lĕ ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh. Lĕ hlơi lĕ ñu, ñu mă krư̆ yơh. Anŭn kơmơi kiăng ră ruai mĕt wa. Ƀuh laih hă, tui kơ anih plơi Hra. Lu kwar mơkăn dơ̆ng, ñu nao krư̆, yua kơ lŏn yua pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ka ƀuh kơ anŭn ñu yua đôč mĕt wa. Ƀing ih anăm huĭ ôh. Ih nao yơh. Lŏn ih, ih khŏm mă kơ lŏn ih. Tơdah ñu bồi thường, tơm ñu bồi thường. Laih dah bồi thường ñu prăk ñu tơm. Tloh mơ̆ blơi lŏn mơkăn. Anŭn brơi ñu ĕp lŏn brơi gih pơkăn dơ̆ng. Anăm mă prăk ñu ôh. Tơdah ƀing ih mă prăk ñu, 100, 200, 1 triệu, 2 triệu anŭn tơlơi anŭn ƀing ih thua tơ ñu. Pơ tơdah ƀing ih hmâo mă prăk ñu sa su sa kăk ôh, tơlơi anŭn tơlơi dưi tơ ih. Brơi gih thâo kiă kriê. Lŏn ala tơ ih, sang anŏ tơ ih, ană dăm, ană dra tơ ih, brơi sa tơlơi pơmĭn, sa pran, pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Mông anai lĕ brơi tơ ih pơkơdơ̆ng. Tơlơi dưi anai lĕ lŏn ala tơ ih arăng mă ƀu djơ̆ tơlơi dưi, ñu huĭ ƀing Mi mơ̆ng Prăng tơ ôh. Ñu huĭ tơ ih thâo gum gôp. Ñu huĭ tơ ih thâo pơlir anŭn mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh mơi dŏ guah tlam pơbiăp, guah tlam pơbiăp pơdah đĭ kiăng brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn anăm kơdŭn ôh. Yua dah ră anai Yuan, ñu abih laih, ia kơ abih ñu. Ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă dah ƀơi anih quốc tế, hiư̆m pă ñu pơdơ̆ng prai lŏn ala ta. Kiăng ta pơkơdơ̆ng hăng ñu. Laih dơ̆ng ñu či tơm tơlơi soh kơ ta, lĕ ta mơnuih ƀu hiam. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng ƀu lăng tơlơi ñu pơhiăp ôh. Abih bang ră anai arăng hmư̆ tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang. Mĕt wa. Yua anŭn ƀing gih thâo brơi tơlơi khĭn, anăm kơdŭn, anăm huĭ tơ ñu ôh. Anŭn anăm pơmĭn ôh, ƀing čar rơngiao, ñu ƀu djru brơi kơ ta ah. Laih dơ̆ng ƀing mĕt wa khŏm dŏ pơ adih dŏ pơ anai. Ñu ƀu thâo ƀuh ta, ƀu djơ̆ ƀu thâo ƀuh ôh. Mơi grăp mơnit mông, ƀing tơpul ta djă bruă, mơ̆ng ih hmâo mơnuih sem lăng. Hmâo mơnuih pơit rup, pơit video pơ mơi. Mơi mơdah đĭ lĕ mơi mă hră báo cáo mơi čih, mơi pô tơpul ƀôn gum, lĕ mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Rĭm hrơi mông. Laih dơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hmâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar rơngiao dih. Mĕt wa khŏm dŏ ƀing ñu sa ai, sa tơlơi pơmĭn. Ñu yom thưr, gum gôp, dăng tơ ñu. Laih hiư̆m pă mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi keh kel. Laih brơi pơklaih ană plơi pla ta tơbiă mơ̆ng hlŭn Yuan. Yua ră anai lĕ Yuan kuar abih bang. Anŭn yơh dŭng pham ta pơkŏn ayŏng adơi plơi pla ah. Abih bang bruă ta hơdip hơget čang. Anŭn yơh ta hơdip ră anai lĕ. Ta kiăng kiă kual hơjăn. Ƀu djơ̆ ta kiăng dŏ hơdip hăng diñu ôh. Ta hơdip hăng diñu sui laih tơm gưl, tơm rơnŭk ayŏng adơi plơi pla. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ ta dŏ hơdip hăng ñu dơ̆ng. Tơdah ñu hơdip tơm ta hiam, đưm đă hlâo dih ta dŏ pui ƀơ̆ng hăng ñu. Samơ̆ ră anai ta ƀuh anŭn ñu mdjai. Triệt sản mĕt wa, ană mơ̆n ta, ană dăm, ană dra ta ƀu hmâo kơnung ôh. Pơ ñu lĕ mơnuih ta hiư̆m pă, ñu lĕ ta dân tộc thiểu số ñu lĕ. Người Thượng, dân tộc thiểu số. Sa yua hơget ñu pia anŭn triệt sản ană ƀôn sang Đêga ta. Brơi ia drao anai, đa reh lung ană anai, đa ñu ƀu drao lŭm ta ñu ngă. Đa djai mơ̆ sa drao ih đa. Ñu triệt sản kơ. Ih thâo mơ̆ mơ̆ kơ ñu nao, ñu lĕ ană ƀôn sang ta ƀu thâo pui ƀơ̆ng ôh. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta pui ƀơ̆ng, yua ta ană ƀôn sang ta ƀu thâo hưp ham ôh. Hmâo sang đơ ƀơi thâo đơ anŭn yơh. Khă gah kơyâo, ƀu treng trôm, ƀu ngă, yua hơget lĕ, ta mơnuih hơdip tự do. Tơ anŭn mĕt wa. Samơ̆ Yuan anai hiư̆m pă ñu nao, ñu nao lĕ, ñu thâo sĭ pơtâo, sĭ čuah, sĭ kơyâo, lŭm ta ñu prai lŏn đa ta. Ñu nao. Ñu sĭ ñu dah ñu sĭ hiư̆m pă. Tui hăng Hồ Chí Minh đưm đă hlâo tơ ñu ƀuăn kơ mĕt wa. Khua mơduôn đưm đă hlâo tơ ñu ƀuăn. Ñu lĕ giải phóng lĕ hmâo tơlơi rơngai. Lŏn ala ta pui ƀơ̆ng bĭt sang kra pơsoh. Leh teh tâo kra bĭt đĭ bĭt pui ƀơ̆ng đĭ pia. Yuan đĭ tơ ƀơi ană Jrai Đêga ta đĭ tơ anŭn mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hơget ñu djru ană plơi pla ta. Ñu kă apui lêtrik. Mơ̆ng čroh noh ta mơ̆ ñu tưm, ñu lĕ apui ñu. Leh tơ ñu pư̆ ia, ngă hma pơtê, ñu lĕ ia ñu. Leh ñu ngă lan, ñu lĕ lan ñu. Ƀu djơ̆ mơ̆ng ană ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ñu ngă lan, ƀu djơ̆ ñu ngă jơlan kơ ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Ñu ngă lan lĕ. Ñu kiăng nao pơdŭ kơyâo, nao pơdŭ pơtâo, nao pơdŭ ƀing čuah, ñu pia nao sĭ čar arăng. Anŭn ñu ngă lan. Leh dơ̆ng ñu mă ană ƀôn sang ñu mơ̆ng miền Bắc dih, ñu rơtuh mơnuih lŏn čar tơpơngư ta abih, bă abih bang djăp djang, ih ƀuh yơh. Lŏn anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh. Ƀu djơ̆ ñu ngă pơkơta ôh. Ih yua apui lêtrik djơ̆ mơ̆ ih yua đôč. Thuế, ih đóng thuế, ñu djăp drah kơ ih. Ngă jơlan djơ̆ mơ̆ ngă jơlan kơ ih, ngă jơlan kơ ană plơi pla ñu pô. Leh dơ̆ng sĭ dram gơnam. Tŏ mơ̆ ñu ngă jơlan ih ƀuh ah. Čư̆ čan kyâo pơtâo čroh noh, dŏ dơ̆ng mơ̆. Abih bhiâo yơh. Leh ană Jrai ta anai ñu pơgiăng mă hăng dêh rơmô. Ƀôdah pơgiăng hăng dêh tăng wang. Ƀôdah pơgiăng hăng dêh ñu iâu lăm tăk đôč. Đơ pơtih đơ păl, hiư̆m pă ñu mă thu wơ̆t dêh phak prăk đa 5 triệu, đa 6 triệu. Ih ƀuh. Pơ Yuan ñu dêh, sĕ kơ măt ta mơ̆ čơ. Pơgiăng. Leh dơ̆ng kyâo mơtah mơtah nao mă. Ñu lĕ djơ̆ ƀing gơ̆m lăm tơña hiư̆m pă, ñu lĕ nhà nước dưi mă. Pơ hiư̆m pă ană plơi ƀu dưi mă ôh hă. Ană plơi kơnơ̆ng pơtŏ djuh đôč. Ngă apui tŭk ñăm bui, ƀôdah ană sĭ ñăm đôč. Ñu mă. Pơ ñu anai sĭ mă. Anai sĭ pă Trung Quốc, ƀôdah sĭ djăp čar mơkŏn lĕ. Rao mă tơ ñu. Či ƀai lĕ, tơlơi đĭ piar. Leh lŏn sĕ mơ̆n lŏn. Ñu phrâo trŭn nao thŭn 75 đôč, nao lip lŏn čar tơpơngư ta. Ta dŏ hlâo kơ anŭn anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ană ƀôn sang ta hmâo lŏn, lŏn nhà nước. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ. Ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ mơdah ruă rơwe anai rĕ, brơi ih thâo pơmĭn glĕ kơ̆t Yuan hơdip tŭ yua mơ̆ng ta, kơ̆t ta tŭ yua mơ̆ng Yuan anŭn. Yuan lĕ ñu trŭn pơ ta ih ƀuh, ñu nao ngă sang krư̆ lu, sang hrăm hră tơmô ôh. Sa ih drao, sa ih drao čar arăng mơ̆. Leh sang krư̆, ñu ngă sang krư̆, krư̆ ană Jrai ta. Ƀuh ñu krư̆ Yuan ñu, ƀuh. Tŏt krư̆ ană ƀôn sang sel đôč. Čăm ping. Leh ană ƀôn sang ta thâo dŏp, tlĕ dŏp hơnai anai. Ană ƀôn sang ta thâo djŭp ma túy lu anih. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ ƀuh lu tơlơi rơngot ayŏng adơi plơi pla. Či răm jai ană dăm ană dra ta anai đa hưt yơh. Đa thâo tlĕ rơmô. Đưm đă ta hlâo thâo tlĕ ôh. Hơnai hiư̆m pă, mơ̆ ñu tlĕ rơmô, tlĕ mơnŭ hiư̆m pă. Ñu pia sĭ ñao. Rơmô ñu tlĕ hăm boh war tăm yơh, hơnai djăp plơi hơnai rông bui rơngiă bui, rông mơnŭ rơngiă mơnŭ yơh. Đưm đă ră hlâo dih ka hmâo Yuan anai hiư̆m pă. Ta ƀuh yơh, tơlơi hơdip ta tơ rơnŭk kâo anai. Tơlơi kơmrŏng anai hiư̆m pă ta prưh đôč, či rơmô kơbao ta. Djơ̆ yan ta kiăng lĕ, ta nao ĕp mă. Mơnŭ mơsĕ mơ̆ prưh mơ̆, bui prưh mơ̆. Anai yơh ƀu. Mơnŭ war mơ̆ ngă. Bui war mơ̆ ngă. Rơmô war mơ̆ ngă. Samơ̆ ăt tui tlĕ mơ̆. Đa ngă pơsơi. Đa pơkĕ hăng điện anai đa. War rơmô war bui đa anai. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Tơlơi anai brơi ih sem lăng ayŏng adơi plơi pla khăp ih. Anŭn mơ̆ng anai kơ mơi kăm jưh tơlơi, tơlơi anai, kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui gah anih kring plơi Hra. Tơlơi pir, tơlơi kơnuk kơna mă lŏn anai lĕ kiăng phak prăk tơ gih, anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Brơi gih nao pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Laih dơ̆ng pih sang, pih plơi. Nao pơkơdơ̆ng hăng xã, hăng huyện, hăng tỉnh. Brơi ñu brơi kơ lĕ lŏn ala tơ ih. Tơdah ñu bồi thường prăk, anăm mă prăk tơ ñu ôh, ih mă brơi ñu nao blơi pơ lŏn tơ ih. Thâo pui ƀơ̆ng, prăk ñu ƀu tloh blơi lŏn ôh. Dah 100 triệu, ƀă 200 triệu ƀu djăp ôh. Brơi ñu ĕp lŏn brơi tơ ih dơ̆ng. Anŭn Jrai New Free mơjưh tơlơi rơlê anai, bơni ƀuôn sang khăp ƀing, rơkâo tơ ih bình luận, lơleh dơ̆ng kah pha lum nuih, brơi thâo Jrai New Free anai, grăp hrơi mông. Bơni ră ƀă anih ƀă plơi.